guess this is the end. Looking back, my life has been nothing but failure. The tale of Jiraiya the Gallant. It's finished. お前はなんでこんなことをする？俺に問う。その理由をお前に話したところで何も変わりはしない。だがもう一度ゆっくり話をする。お前と話すことなんてない。俺の目的はジライア先生の成し得なかったことだ。さっきから言った。
Take that.